Hai semua, Assalamualaikum. Ketemu lagi di channel Dapur Sang Hawa. Kali ini Dapur Sang Hawa akan membagikan resep saus pizza yang enak dan ekonomis tentunya. Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat saus pizza yaitu 300 gram tomat, 150 gram saus tomat, 1 buah bawang bombay yang sudah dipotong dadu kecil-kecil, 2 siung bawang putih yang dicincang. Yang digunakan di sini yaitu 1 sendok makan